Yani anyway. Anyway. Okay, masiphinde sijonge apha ke ngoku kweli cala bantakwethu. And as he sat upon a mount of Olive, the disciples came unto him privately. Meaning kwakwamajita apha ebehamba kwaba bantu ahamba nabo uJesus bebevele bakhe bamnyomnyobele nje. Uyabona ezi ezenziwa zenzeka kakhulu kwezi nkonzo zabapasta. Ufumaniseke la upastor unabantu abazi-VIP, meaning abanye bathini bathi kuconsulta the way they go to consult, yeah, they go to consult, yabo. They said kuJesus, tell us, when shall these things be? And what shall be the signs of thy coming and of the end of the world? Yebo? La madoda amcwecwela uJesus private ayombuza indoda ento zingaka uzithethayo zokungaphasi kwe-heaven and earth, namadoda angazofa engakhange akubone, zonke ento ubuzithetha, yabo, ziza kwenzeka nini, yabo? He, wathini ke ngoku yena uJesus ke ngoku? Masike simmamele ke ngoku because kufuneka siyazile uba uJesus uye wathini yena, yabo? Ya, uye wathini yena akayithetha le way uJesus. Masike simtsheke ke ngoku, i-answer yakhe yaye yathini kuverse 4 ke ngoku. Wathi ke ngoku yena apho uJesus, jonga ke ngoku mamela, mama siride full chapter, aye yasiqubhazisa ezweni, yabo. Kuthiwa apha Jesus left the temple and was walking away when his disciple came to him to call to his attention. Do you see all these things? He asked. Truly I tell you, not one stone here will be left on an. Okay, no, it's not the one. Besiyapha ku-4. Okay, that's 3. Kuthiwa this one. As Jesus was sitting on Mount Olive, the disciples came to him privately and when they came to him, they said, tell us, they say, when will this happen and what will be the sign of your coming and of the end of the world? Yava, the sign of his coming. What will be the sign of his coming? Uyakhumbula? Ebetshilo mos kulawa amadoda wathi amanye awazucisha phaa kuleya ichapter, amanye awo engekamboni buye, and uthi uJesus kum. Jesus answered them, uthi watch out. Yabona, these ones who are always telling you about the coming of the Son of Man and the end of the world and what, watch out that no one deceives you. For many will come in my name. Yava? Many will come in my, not many will come. Yabo, oh ha ikabiyo le ndawo ifuna ukucaciswa. Many will come, eh? Ibi? Amen. Oh. Many will come in my name, claiming I am the Messiah. Yabo? Yava ke? Many will come in my name, claiming I am a Messiah, I am the Messiah. Yabo? And these ones, they will deceive many people, these ones. Yabo? He didn't say many will come in his name. Yabo? Claiming to be the Messiah. No. They're not going to claim to be the Messiah, those many who will come. They are not going to claim. NgesiXhosa, for many will come in my name. Abaninzi bawuza egameni lam, claiming I am a Messiah, besithi ndinguMessiah. Xa beza phakathi kwenu bazaza ngegama lam, kodwa xa beshumayeza bethetha izinto zabo bazathi ndinguMesaya. And bawulahlekisa abantu abanintsi. Uyayiva ke ngoku? Why apha uJesus esithi abanye bawufika? Kuthiwa apha those who will come in his name, they will claim to be themselves messiahs. No. And uthi many, so he can't say claiming to be the Messiah. UMessiah kaloku is a singular person. So not many can claim to be iMessiah iyi-one, the many. The many can claim to be the messiahs xa bebaninzi, because each of these people uzagqisa sithi uyiMessiah yena himself, uyiMessiah yena himself. Then to us thina bantu who are looking at them, all of them, if they claim to be iMessiah, they will be the claimers of being iMessiahs. Yabo, so apha akathethi ngeeMessiahs uJesus, uthetha ngaye ukuthi many will come. Umzekelo, mandithi ndinguDark, I Dark, ndithi ke ngoku ku-cattle, "Cattle, watch out, there will be mbombozis that will come here," yabo, claiming ukuthi mna ndiyile nto, ndingamanzi, yabo, claiming mna ukuthi ndingamanzi. So babe bezihambe besithi ebantwini, yabo, ukukleyima mos kuhamba usithi, yabo, okanye laa nto kuthiwa uzolanda, yabo, kukulanda kuthiwa into yakho uyoyikleyima, uyoyilanda, okanye to claim, how you go around claiming that you are the best, yabo, yeah, you go around usithi. So bawufika abaninzi besithi I ndingubani u-I here? Because this is where the trick is at. Who is the I here? The I is those who come claiming. If the I stands for those who are coming to claim, it's suppose kaloku isininzi nalapha siyasetyenziswa. It's supposed to say claiming to be the Messiah. Yabo, abanintsi bazawuza egameni lam bezibiza, claiming to be, bezibiza ooMesaya. Aba abazibizi Mesaya, aba bahambe bebabaza ukuthi mna I am the Messiah. These ones who came, they gonna come claiming ukuthi I, Jesus, am the Messiah. It's just that akekho phaa uJesus. For many will come in my name, claiming that I, Jesus, I was a Messiah or I am a Messiah. Uthini xa ethetha loo nto leyo? Uthi and will deceive many. How many Christians in this world? Like among religions, Christianity is the first religion that got a popular, like enabantu abaninzi apha phezu komhlaba. So can you see? And ke ngoku iba buhlungu ke ngoku because xa uthetha ngale Christianity vele ibe ngathi u-against uJesus Christ kubantu who love uJesus Christ, because they are not aware ukuthi, ewe, njengoba be-aware in a little bit ukuthi Christianity are people who came, it rises by people who claim to follow Jesus Christ and call themselves Christians. So what religion was Jesus Christ? What if nina nizibumba kwi-religion kanti uJesus Christ ebengekho kwi-religion? What if uJesus Christ sesuka koo-Buddhist, sesuka kooma-Muslim temples, sesuka, nina nithi gqi nizibiza i-Christianity, you don't even know ukuthi uJesus Christ, where did he grow up? Because ubuntwana bakhe akaziwa umeke ukuthi usuka phi. So how do you know ukuthi uyi-Christian, awuyongxubevanga of many other different religions, while wena uclaim into yobana uJesus Christ is the way? Because of uJesus Christ, where he was, he never claimed to be the way kwaba bantu he was among them during his younger age. He come and claimed to be the way when he got old. Now he begin to claim ukuthi he is the way in other lands. He go and spread the gospel. And the man was spreading a gospel. What was the gospel of him? The gospel yobulungisa, ilizwi, yabo. He was not spreading religion. So the gospel and the religion are two different things. You see, the gospel and the religion are two different things. Yabo. So apha ke ngokuthi apha they will deceive many. You will hear of wars and rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation and kingdoms against kingdom. There will be famine and earthquakes in various places. All these things are the beginning of the birth pains. Hayi, kandifuna uyithetha ke lena. Lena ke yona, it's more like something that is timeless. Or if this thing is something that I can't say if, because it's happening already, this one. Yona ke le, anyway, it will always happen futhi, as long abantu they live the way we live and have this knowledge of good and evil things, and we are still not returning back to the Adamic ntoni, Adamic stage of life, where we can be like the Son of Man, or where we will be the Son of Man, because him, Jesus Christ, he is the Son of Man. So us also will be the Son of Man. Who is man? Man is God, because Jesus is the Son of God. So once we return back to whom we once originally, as he claimed to be, we become the Son of God also, God who is man. So man is divine in essence. What we call man today is something else. It's not man. You see? But ke ngoku apha into ebendifuna uyiveza, uyiyeke lisezantsi, just nje uphela nje phaa verse 4 to verse 5. For many will come in my name, claiming not to be. They won't claim to be me, meaning claiming to be bezenza. No, they won't claim to be. They will claim that I, Jesus, am the Christ, and they will deceive many. They won't claim for themselves to be me. They won't say, and by the way, another brother asked a very good critical question. Let's say wena, bantakwethu, like ngoJohn mos, ii-disciples zakhe zo ayazithetha naye apha. Let's say besibanintsi ne, like siyi-group of seven people, yabo, sihleli sonke unyaka sonke, yabo. Now ebusuku ndichwechwelwe ngamanye amadoda, sikwi-situation enjengale kaJesus. Azobuza la madoda kum uba, "Nkosi, if I am their king, sazibona kanjani zonke ezi signs zokukubuya kwakho? Iyaba nini okukubuya kwakho? Khawusixelele, zizawukwenzeka nini ento?" Athi uJesus, ndithi mna xa ndixelela oo-brothers, "Yhe madoda, ni-watch out, ungabikho umntu ozathi gqi apha, because banintsi abantu abazathi gqi apha endleleni bezothi mna ndinguMesaya, and bawulahlekisa abantu abaninzi." Uyayibona? Why uJesus, even he himself, will even be worried ukuthi like ooJohn bazawudeceivwa by someone else who is not he? Because these brothers, they know mos. How can you deceive us with someone whom we know? You'll never deceive us. Akho mntu unosuka ngapha ave ngoJesus kube kayi-one okanye ngenyanga eyi-one, sibe thina sihleli naye for i-12 months, azothi gqa azosixelela ngoJesus ukuthi ungubani. That can never happen. We will never accept le nto azayithetha. So apha umntu who can do this thing is someone who can just come qha yena ezothi mna self ndiyiMesaya and uzawulahlekisa abantu abaninzi. No one can come phakathi kwabantu bam endibafundisileyo afike athi yena uyiMesaya. Why? Because andithi ndihleli mos nala majita apha for unyaka wonke, ayandazi la majita ndim iMesaya. Xa kuthi gqi uJohn phaa eleft, le nto man, I mean uJames, andifuni ubani, uTeaspoon, masithi igama lomntu uTeaspoon, gqi uTeaspoon phaa eleft, agqi uTeaspoon, afike athi uTeaspoon, "Yhe madoda, I am the Christ." Yabo, njengoba besitsho mos, bathi aba bazayo, batsho abantu xa beyitolika mos ke le ngokwale mind yabo ye-public, uba aba bantu bazayo bazathi bona aba bantu bangoYesu bona, uyabo. If kuthe gqi two okanye one, kuzawubakho lo proclaim ukuthi unguYesu phakathi kwabo. Kuphinde kuthi gqi abanye, means bathi gqi aba bantu beba banintsi ngokuba banintsi, bamane bezothetha apha phakathi kwaba bantu beclaima this same thing. Ayitsho abayithi those people would claim to be the Messiah. They won't come and claim to be the Messiah. They will come and claim, kutsho bani? Kutsho uJesus, phuma emlonyeni uba they will claim, "I, Jesus, I am the Christ." or the Messiah, and they will deceive many. And zibuze, mister, if truly iBhayibhile, there was nothing wrong with it, why would into nobana ikhe ibe ne-age apho when it was designed kune-scripture that was ezazisandukufakwa and all that stuff and all that stuff, why we were never given the Bible to read it from the first start? Sizoyinikwa iBhayibhile ngoske kubekho ii-agenda and things that they need to hide. Yaya laa Bible kuthiwa yiBible of Negroes. Khona iBhayibhile ekuthiwa yiBible of Negroes, uyijonge eAmerica. Abelungu, they even write another Bible for the black people because they want to hide certain things. You see, they never give us iqojiji. So what make us think even now ukuthi lena incwadi beyikhuphile nje ezanyani babezibaleka kuze badizayine leya iBhayibhile, bazifakile apha? And another thing that is so very potent and critical is the fact that iBible, we know it is a book that it's made out of many scrolls. Kude kuthiwe there are other scrolls that are not in the Bible. If those scrolls were added there, the Bible would be a bigger book. Ixelela ukuthini loo nto? Ixelela ukuthi you can't say kuphelele qha, if it's not in the Bible, I can't take that thing. That does not exist. That is pure ignorance if you are one of those. If it's not in the Bible, I will never follow it. The Bible tells you yona itself ukuthi there are many other books that are not here. And these books that are not here, they are a part of this Bible, but because it's going to be a bigger thing that you can't even hold it or walk around with, so it has to be shortened. You see? Okay, sike siyi-check-e lawo. Sike siyi-check-e ke leyo nitsho. Sike siyi-check-e ke leyo nitsho, mfowethu. Sorry. Bona ke ngoku siqala laa nto besithetha ngayo, sike sithi John 21:25, John 21:25. Sithi John, where are you? John 21:25. John 21:25. The Gospel of John ends with the affirmation of its source and a reminder that no single book could contain every detail of Jesus' ministry. Uyayiva ke ngoku sesiphinda siyibeka ke ngoku in this way ke ngoku. Uyayiva ke ngoku? No single book. So there are many other things that have been written about Jesus. We are not even aware zikhona. These are what we are talking about. Andithi these books that or scrolls ekubhalwe ngazo Jesus zezifomisha iBhayibhile ngoku, ezazibhalwe ngooMark, ooJohn, ooLuke ngezi gospel. This is what they call this Gospel of Luke, Gospel of John and what. But now we are told there is a lot that is that even could be written down about the man. Yabo. but cannot be put here. Like le nto siyivayo ukuthi kuneencwadi ekufumaniseka uba kuthiwa zivalelwe kwii-vault zaseVatican and all that stuff. Yeah, I think this John thing is one of those hint. Yabo? So no single book can contain i-ministry kaJesus okanye engabhala ngembali yakhe. Yabo? Sekuthethwa ke ngoku apha nje just ngezinto uJesus azenzile yena alone. Imagine ke ngoku if ayingoJesus alone mos that is in the Bible. Imagine ke if all of those people can be collected iincwadi zabo to the fullest zibringwe here, we will know another thing. And then ke ngoku if uyabona ke ngoku based upon kule nto yezi book ne, lezi book, do you know these books in the Bible? Do you know this book? There is this book. Uthetha ke ngoku ngalaa nto yeencwadi that will not like ii-records ze-ministry zakhe uJesus that cannot be kept in a singular book. Read this book. Read this book. Yabo. You didn't even know, many of you didn't even know this book exists. Check this book. It's one of the books nayo eyi-victim, just like all the other scrolls that were supposed to talk more about Jesus, which are not even written. Ezinye zazo, ezinye were written but are not even in existence, but they are a knowledge that is there, that exists. Yabo. Yeah, it's just that most of the time ndidla ngothanda ukuthi xa ndibalisa ngezi zinto sizicikida ndifune nje into yobana singagxili kakhulu kwezinye izinto. It's just because sube ndiavoyida izinto eziphambeneyo ezifana nezi ndithi xa ndizijonga apha kule ncwadi zivele zizithele gqi, because la mazwi amazwi azo ayatshintshatshintsha. Namhlanje igqibela ithetha le, ngomso igqibela ithetha le. Yeah, so ke ngoku bantakwethu ukwenza izinto zibe yi-short cut, uyabo, yeah, uJesus akabuyi. Kwaye engabuyi nje oh asiyazi noba uyabaqhatha abantu uba wenza kanjani, uyabo, we are not sure. Ukuthi wenza kanjani because andifuni uya, andifuni ube ndithini maan, andifuni ube ndithini, uyabo. Yha, and if nje ukucacisa maan, andifuni nje uba uba kube kufayithwa. With these things we don't need to fight because ayizanga nathi le way, leyo funeka siyiaksepthe. Ayizanga nathi le way, le iway siyifumene emntwini le way, uyabo, ize nomntu. So ifuna nje thina sihlale phantsi siyicikide, uyabo. Bathi abanye ke ngoku the kingdom of heaven is in the sky. How true, ubungakanani bunyani baloo nto? Masike sijonge apha ukuthi where is the kingdom of heaven? Where is the kingdom of heaven? Sijonga apha. Luke 17:20-21. Sihambe somkhangela apho uLuka. Thi Luka 17. 20, asamkhangela 20-21. Hey, so apha now we are finding ukuthi kuLuka apha ku-17 ku-20 kuthiwa apha uLuka 20 describes, ndifunda ke le yesibini, describes the return of the 72 disciples after a mission of healing and preaching about the kingdom, ne? Okay. Ne, no stress. Yabo. So ezi ke ezi ziyabuza ezi apha kule ESG, what kwi-Pharisees ukuthi when the kingdom of God will come. Yabo, kudala esisiva ngale kingdom of God. Ibuya nini le kingdom of God? When is it coming? He answered them. Yabo, I think nguLuke okanye nguJesus who is answering. Whoever the man is answering, but he answered the written. The kingdom of God is not coming in ways that can be observed. So mayisuke laa ngqondo yento yobana ngenye imini uba the kingdom of God, there we gonna go, xa sifile sezulwini. Kukho that type of thing, xa sifile sezulwini. People, they think of the kingdom of God in an observatory way. Yabo? Yabo, kuphinde kuthiwa apha kuyacaciswa apha ngezantsi, apha kulaa NASB. Now he was questioned by the Pharisees as to when, I think nguJesus lo uyithethayo here. He was questioned by the Pharisees when the kingdom of God was coming. And he answered them and said, the kingdom of God is not coming with the signs that can be seen. Yabo? And then ke ngoku uyabona ke kuthiwa with signs that can be seen. It's more like into ye-sign, man, like ngamagama lana, like kwabanye abantu that kanye noba mna ndiqinelwe intloko. I think u-ESV uyibeka kakuhle le. The kingdom of God is not coming in ways that can be observed. Qha, see, I think it's the same explanatory thing, but I don't feel uba bayi-explaina very well in this way. So mna ndihamba no-ESV here. Masijonge uKing James. The kingdom of God cometh not with observation. Yes, still uKing James. Yeah, yabo, the 2 KG, what, NKG, the kingdom of God does not come with observation. Yabo, meaning lena i-kingdom of God ayonto ibonakalayo. I-kingdom of God, you will never see it, mntakwethu. It does not come with observation. It's not something you can see ngelihlo lemehlo. You don't see it ngeliso. Kingdom of God might be something that comes through understanding. You see, through experience, not like lento the object and the items that will be moving around, but the information and the knowledge and the growth that you will have as life continue in different experiences when you gather them based upon ixesha, those experiences zizo ke ngoku that will be amava akho, laa nto ngamava, things that guide you in life to become a better person or to change your life into another thing, yeah, or into what better ways of changing your life. So sithi ke ngoku asiphinda siyitshekha phaa. Sithi ke ngoku asiphinda siyitshekha here. Ndifuna ke ngoku sike sikwazi noya kuleya ethi sike ndiyisetshe straight. Khangele nje straight. Uyikhangele straight. Oh, binantsi ayikuLuke ne. Okay, Luke 17:21. Masiye simtsheke phaa uLuka. MntakaLuka 17:21. Masiye phaa sotsheka uLuka 17. Saluka. 17:21. Masiye saluka. Tsheka usaluka phaa. Okay, sure. So kusaluka ke ngoku, so let us check. Uthini usaluka? Apha kuyabuzwa mama. Check i-previous kuqala, ya 21. Being asked by the Pharisees when the kingdom of what the kingdom of God will not come in ways that can be observed, okay? Nor will they say, "Look, here it is." Kokuqala nje, okokuqala izuza i-kingdom of heaven ngento ebonakalayo. Okwesibini, akukho mntu uzathi kuwe, "Jonga, xa ufile uzaya e-kingdom of heaven, jonga, hayi nantsi, xa kuthe nantsi, hayi i-kingdom of heaven, hayi." Kuthiwa no, it can never be there. Soze ipointwe ekuthiwe nantsi, ah, hey, iza ngapha, hey, kingdom of, it will never happen. Kuthiwa, "Look, here it is," meaning no one will ever elifini said there is the kingdom of God. So those who are still expecting a kingdom of God that will be coming from the skies and all other stuff, we don't know if we are waiting for aliens. I'm not sure. For kuthiwa no will they say, "Look, here it is," nor there. Akho mntu uzathi, "Hayi, phaa xa ufile i-kingdom of God, xa ufile uye heaven, kuphi heaven? Hayi, heaven is the kingdom."